Perkenalkan, nama saya Hansi Gafara. Dan saya Revaldo Pratama. Kami dari kelas 11 TKJ 2 akan mendokumentasikan cara mengkrimping kabel LAN. Yang pertama, siapkan alat-alat untuk mengkrimping kabel. Lalu kupas kulit kabel selebar 2 cm. Luruskan kabel yang masih kusut dan susun hingga rapi. Lalu ratakan ujung kabel dengan cara dipotong hingga lurus. Pastikan ujung kabel menyentuh ujung RJ45. Kemudian ujung RJ45 dijepit menggunakan tang krimping. Dan yang terakhir, uji coba kabel yang telah dibuat menggunakan LAN tester.